Every adhyay mana pulang sita. Holiday pina. State pun bang holiday si kenang mati. Sunday, Saturday pina. Si lama nangkam bilang melo si mohula. Head Inter College di nang chingvai itu. Halaso ahut abang le si parai pon dalam. Nang mate army asonthot ke asonthot ke, jadi kuk temang abidi jima pon ya lintang. Kasulang. Choro lo, Pak. Penap Phaikuni achiklo niphai 9 arni, 2024 arni abangke Othala si Serdihun damlo reception committee keseng damji aphan lake cherai pon. Cholo bo, penap reception committee seng dam cholo bo. Na December 28 to 30 an la Inter College si padodi aphan penap reception committee keseng damji aphan cholo bo. Cholo pote kacherai lake. Okay. Pini kacheparai ke lalo, netum abangke aningkanvang sitame netum klem pombom, dam pombom. 8 Inter College labangso aputhak si netum chingvai ponlo. Pini kevang labangke All Karbi Anglong College Student Union Body atum si nangvang vanglo, latum pen chingki chethanlo. Chingki chethan pen netum chingki chethan pacheton pensi, lam chekroi pensi netum arni ta hok ponlo, pente klem ta klem ponpo Inter College ta. Si labangso along kachingvai ke netum Inter College aputhak ta kali, jutang jubat aputhak pen danglok lo kacharli nini aputhak anta netum chingki chethan ponpo. La Inter College abang penang kopi arni si kehot-ik ne pachini ke? Penang abangke netum kadokave college atum pen chingki chethan si mo kevangji achiklo, mate December achiklo kejutsi arni asonlo, 28 pen 30 ansi netum adep hok ponlo. Ta Youth Festival alir alon pen talonlo. Lasi nanglitum la jasemet KLJA pen labangso asai kedeng pon akemang kopima lapen akenangsot aputhak nangpachinidun-ikji ma? Chorolo. KLJA pen KCS akacheprek avelo. KCS alam toisi netum KLJA abang keklemlo. Si KLJA atum akemang lalo, lapen KCS akemang ta isi avelo. Netum abangke lo kacharli ariso ejang atum aphan jutang anat ingthur pon nang, than pon nang, mun pon nang pusi college angdeng aphan an abangke netum KLJA aphan abangsi nangpaklem toilo, lapente laso KCS pen alam toisi netum pini arni anta klembom. Si lo kacharli ariso ejang ta jutang jubat tengne nangne, lammet lamchom tengne nangne pusi laso nangthan nangmun si netum pini college atum pen chingki chethan si lapuson si netum klembom. Ke-ongdung abangke lun barim kan barim si netum klem ponlo, chingvai ponlo, tok ponlo. Labang ke lalo, Nimso Kerung, Ritnong Chingdi, lasonlo, lapen Lamthama, Toklang ahin ta melo, sport ahin ta lo, Sanskriti ung pen danglo, Pingdongdang Adam, Hambi Kepatu, lapen Bor-et, Bong-oi, lason. Nang an a-Karbi ajutang jubat along kedangji ason an ke netum rim ponlo, ante chepate ponlo lason, lapuson si. Penang an atum ka Dipiklo laso nangkarju abangke, ke-ongdung atum abangke asapso konatne nangchinidunde pen asapso kemang son dokoklo. Seta ne rat aphan pachini ke lalo. Karbi Lo Charli Jutang Aterang ke netum Central Committee atum pen chingvai voi si memen kebiji pu program kali labangke. Netum Union Body atum pen college atum pen chingvai chingsai-et si koso apor si kebiji ma. Laso chingvai-et pen aphi si angko college along tame netum humri damji. College along humri dam ta hadak ta principal atum pen chingki chethan pame si, principal atum nangchedon pame si, labangso asai tame aningkanvang tame klem pombom dam pombom. Lahelo netum abangke. Lasi laso adet abangke pini netum chingvai pamelo, student union body atum pen, alanglitum si kejong ponlo, lake nelitum le kejong kali. Alanglitum jong pon pame si, exam jut pame, pen exam jutdet pen ni pho ni aphi si labangso asai netum deng ponlo. Aningkanvang pen penang abang alir alon do chatji lapen prek chatji pu nanglitum kachesik do ma? Netum chesik chedang do. Lake aningkanvang ason pen paprek chatji pu abangke labangke lalo. Penang abangke lo kacharli riso ejang atum aphan netum ahin pen la-an si latum aphan kethan ponji pu ning hanglo. Si lo kacharli riso ejang do-an ke Karbi Anglong riso ejang atum an ke netum hanglapji pu ning hanglap pen chot ta kali. Lo kacharli riso ejang angtan Nonson Biswanath ta ho, nane Shillong ta ho, lapu a-Karbi atum aphan an tame riso ejang atum an tame labangso ajutang jubat nangpathekdun longnang, nangpacharlidun nang pu laso akemang ta netum klem pon, pen ta akemang pen si netum pini angbong KLJA ta klem pon, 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 pon.